Yma ym Mhrifysgol Caerdydd, rydyn ni'n edrych ymlaen at groesawu myfyrwyr newydd a myfyrwyr sy'n dychwelyd yn ôl i'r campws ar ddechrau'r flwyddyn academaidd. Rydym yn gweithio'n galed i roi mesurau amddiffynol ar waith, i sicrhau bod eich amser gyda ni'n ddiogel ac yn bleserus yn ystod y cyfnod digynsail hwn. Ar y campws, fe welwch nifer o fesurau diogelwch Covid-19, gan gynnwys gorsafoedd di-heintio newydd sbon, systemau unffordd amlwg drwy adeiladau, mannau addysgu sydd wedi hail ddylunio i'w gwneud nhw'n addas ar gyfer cadw pellter cymdeithasol, a rheolau newydd i sicrhau y bydd pawb ar y campws yn gwisgo gorchuddion wyneb. Rydyn ni'n cefnogi cynllun Cyngor Caerdydd i wneud Caerdydd yn un o ddinasoedd mwyaf diogel y Deyrnas Unedig. Yn ogystal â manteision parciau a mannau agored eang, mae'r ddinas wedi gosod mannau croesawu a gwybodaeth, ac wedi lledaenu'r palmentydd mewn ardaloedd prysur. Mae Caerdydd yn ddinas hygyrch, gyda digon o fannau agored a gwyrdd i'w mwynhau. Mae'n rhwydd iawn mynd o gwmpas y campws a'r ddinas ar droed neu ar feic, heb orfod defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Yn y cyfnod digynsail hwn, mae'r Brifysgol wedi ymrwymo i wneud popeth o fewn ei gallu i gadw'r gymuned yn ddiogel rhag Covid-19. Mae hyn yn cynnwys cyfleuster profi Covid-19 y Brifysgol, darparu gorchuddion wyneb aml ddefnydd i bob myfyriwr, a darpariaeth barhaus gwasanaethau cefnogi myfyrwyr i hyrwyddo lles pawb. Rydym yn parhau i fonitro'r sefyllfa yng Nghymru, yn y Deyrnas Unedig ac yn ryngwladol, mwyn sicrhau ein bod yn gallu ymateb i ganllawiau diweddaraf Llywodraeth Cymru yn y ffordd fwyaf effeithiol, a chadw'n campws mor ddiogel a hygyrch a phosibl.